Hey, gooden Morjen hia. Sent wada met dän Katechism. Ekj sie A. Peters, von dee von junt waut mie noch nich kjanen. A. Peters, ekj sie noch een haulwa Beis un ekj sie von Zacatecas. Un dan sent wie no Durango jetrocken un von Durango hia no Kenora. So, wäa von junt kjant dän Katechism? The Catechism in English and Low German. Opp Enjlisch un opp Plautdietsch. Ekj haud noch kjeenmol soo rajcht, soo, woo wudd maun sajen, wan ekj saj kjanen, woo es daut utjelajcht? Doa sent fief Kapitels. Oba doa es uk een ieeschte Hauptstekj, tweede Hauptstekj un dredde Hauptstekj. Un de dredde Hauptstekj haft vea Kapitels doa bennen. Ekj jleew nich väle weeten doavon, so daut kaun een bät confusing, wan eena wudd bloos no de Kapitels no gonen. So eena wudd mau emma daut betonen dän Wajch, aundasch daut jeit confusing, kaun uk confusing woaren. So, ekj well hia wieda gonen met disen vieeden Kapitel von de tweede, ekj jleew daut es, no, daut es de ieeschte Aufdeelunk. Jo, de ieeschte Aufdeelunk sajcht daut hia soo steit, von dän Mensch sien Faul. Wuaderch haben onse Väaelren sikj aun Gott vesindicht? See eeten von däm Boom siene Frucht, dee an daut Goode un daut Schlajchte erkjanen leet. Waut Gott an veboden haud un jesajcht: Jie sellen nich doavon äten, dan dän Dach, wan jie doavon äten woaren, woa jie vesecha stoawen. De näakjste Froag hia, wäa deed an soo bewäajen, dise Sind soo to begonen? Een beesa Jeist haft an velieet, dee hia de Schlang jenant woat. Wäa es dise Schlang? Daut es de beesa Fient un de Soton, dee een Merda es von Aunfank, un hee besteit nich en de Woarheit. Wuaderch vefieed de Soton Adam un Eva? Hee säd: Jie woaren nich vesecha stoawen, jie woaren dan soo sennen aus Gott es. Un jie woaren dan weeten, waut goot un waut schlajcht es. Dan de näakjste Froag hia von de ieeschte Aufdeelunk. Wuarom jleewden see soo leicht? Daut es de näakjste Froag hia von de ieeschte Aufdeelunk von dän vieeden Kapitel. See hauden selfst een Velangen, vestendich un soo aus Gott to sennen. Soo, doa wia wada daut Adam un Eva, wiels hia sajcht daut soo steit, ey, daut, wuarom deeden see soo leicht jleewen, dän Soton, de Schlang, wan Gott haud jesajcht, dee sullen nich, dee wudden vesecha stoawen, wan see wudden daut doonen. Un mie es soo, dee woaren uk jewist han, waut daut jemeent, waut Gott meend doamet, daut dee wudden stoawen. Wie motten äwadenkjen, bat dise Tiet, dan wia noch kjeen Doot, noch nuscht. Doa wia noch kjeen Doot opp dise Ieed. De Mensch, dee wia bestemt eewich to läwen. Oba nu daut dee wieren dit entjäajen jegonen, nu fungen dee aun, fisisch to stoawen. Gott säd, daut wudd passieren. Un ekj sie mie uk secha, daut es eene jeistliche Trennunk passieet. Amen. So, jo, hia es daut ieeschte Poat dan. Un ekj wudd jlikj een bät to kjikjen, de tweede Poat. Un dan go wie en de dredde Hauptstekj. Ekj jleew, ekj woa daut hia nenbrinjen. Von de Foljen von Sindenfaul. Waut wieren de Foljen von Adam siene Äwaträdungen? Daut de Sind un de Doot en de Welt enenkjeem opp Adam un aul siene Nokomen. So, waut es de Vefoljungen, waut passieet derch waut Adam un Eva deeden? De gaunze Menschheit es nu unja disen Fluch von de Sind. Waut es daut fa een Doot, dee äwa Adam un siene Nokomen foljen deed? De Doot von beides, Seel un Kjarpa. Dän Mensch sien Kjarpa mott stoawen un to Ieed woaren, de Seel, de ennaliche Mensch, es ut sikj selfst nich emstaunt, daut Goode to doonen, un es de eewje Strof schuldich jeworden. Soo, daut es nich mau daut ons Kjarpa jefollen es, oba uk onse Seel, soo aus et hia sajcht. De 12. Froag von de tweede Aufdeelunk. Woo es daut met Adam un siene Nokomen jeworden? Aul daut Fleesch vedorf sienen Wajch, soo daut de Herr an von de Ieed vetiljen must. Vetiljen es venichten, destroying, jo, dootmoaken, bloos verecht moaken met de Sach. Un de 13. Froag: Es dan kjeen Mensch opp Ieed onen Sind? Soo, daut es eene interessaunte Froag, waut dee hia aunjestalt haben. Soo, de Froag es, es doa irjentwäa opp Ieed, waut doa nich doa, waut doa onen Sind es? Un de Auntwuat es: Waut von Fleesch jebuaren woat, daut es Fleesch. Kjeena es onen Sind, aus auleen de Sän Gottes, dee vom Heiljen Jeist empfangen es. Soo, daut es mau een Mensch opp disen Ieedbaul, waut haft jeläft mank ons aus Menschen. Un daut es de Herr Jesus, wan dee de Fleesch un Jestault aunnämen. Un hee es de eensje, waut es hia opp Ieed doa onen Sind jewast. Wow. Oba dee es en aule Loagen soo vesocht aus wie woaren vesocht. Soo, dee kaun gaunz metfeelen. Dee kaun gaunz metfeelen met mie un met die, woo daut jeit. Amen. Un dan noch de latste Froag hia soo. Waut hab wie ut aul dit to lieren, waut wie jrod sent derchjegonen? Wie kjennen doarut erkjanen lieren, daut wie von de Natua daut Goode nich doonen kjennen un unja Gott sienen jerajchten Oaja stonen. Un daut wie daut enseenen lieren, daut wie bie Gott Jnod un Erboarmen sieekjen motten. Amen. Soo, dit lieet ons dän jefollenen Toostaunt. Un wie aus Menschen, wie haben de Väarajcht, ooda wie haben de Jeläajenheit, Gott aunroopen en dit. Wow, amen. Soo jo, ekj woa hia Schluss moaken. Dan daut näakjste Poat sent wie dan bie de dredde Hauptstekj, opp Enjlisch wudd wie sajen Part 3. Un doa sent vea Kapitels bennen. Un dan jeit daut no dän feften Kapitel von Aunfank aun. Soo, soo aus ekj ieescht aul säd, wäa kjant dän Katechismus, woat et met utjelajcht. Soo, doa sent fief Kapitels aula toop. Oba en dän vieeden Kapitel, doa fangt de dredde Hauptstekj noch aun, daut dredde Poat, wudd wie sajen. Un daut haft uk vea Kapitels en sikj. Un dan jeit daut no dän feften Kapitel. Jo, Gottes Fräd, Fräd, mootich wieda wajch.